Ian jatsa elaichi bipang. Degimina ian elaichi dal·gipa jat. Degimina ia biterangko an·ching nikenga. Degimina elaichirangko bia bang·en ge·aha. Degimina da·o ia elaichi bipangko brena gita anga re·baa. Degimina saobarang order ka·atna sika ong·ode man·genmo. Degimina ua biterang ian gasimpi dake bite nanga. Ia an·ching nikenga. Bang·en bite nangengaha. Degimina bang·en aroba bia ge·ahamo. Degimina ua do·geprangba bia jilenga. Ian pokri rikam. Ia pokri. Degimina iano do·gepna ua jong bi·sa cha·aniko on·enga. Aha, ian nibo do·gep. Ia cha·aniko on·enga. Degimina ian ma·dotrara. Bipa, bima. Degimina bitchirangba man·engnok. Ian pokri rikamo bia iako jilengamo. Degimina ua an·ching nikatenga. Iara bitchisim. Ia. Adita bitchirangkode bia kole kole donengakomo. An·ching nikna gita da·o man·enga. Ian dakpile bite nangahamo. Orang. Bite nanga. Iade minbaengaha. Gitchak gitchak dakeming. Rimit rimit dakemingna. Iarang te·rikni kokkimarangoba ge·a. Degimina iade chinara nianggen, lebu jatsa. Ia an·ching nikenga da·o, leburang mindakpile nanga. Io ga·sua dakpile nibo, sombaksa dakpile nanga. Chinara niagangipa ian. Bilongen bite chi·ana ian bitede. Ian da·o elaichi bi·sa pikenga ian. Ian elaichi. Degimina elaichi ia. Ianko da·o pikenga. Ian chabaengaha ua bipek. Degimina iakon ge·a. Iako ge·on, iake bipek changaiamo. Ia. Saobarang order ka·atna sikenchim ong·ode, order ka·atna gita man·gen. Description-o phone number-koba on·atgen.